Mwa, tou korek, mo retourn mo lakaz, e sa lekip Strike Team la, zot fer zot travay kouma bizin. Ni zot fer mwa enn dimal, ni zot fer mwa enn ditou, zot travay kom dabitid, kouma zot abitie travay, sinp tou. Bon, inn vini pou ladrog. Wi, non, pena bann zafer la. Normalman, depi mo lor social media, lakoz ou travay, ou ariv sa staz la, e touletan ou kone dimoun dir ki ou fer move travay pou ou gagn kas. Me ou kone kouma ou fer kas.